Avalikkus pole varem kuulnud, et tänavu märtsis toimus Tallinnas 30 tundi väldanud rahvusvaheline pantvangidraama, kus 38-aastase inglase eest nõuti surma ähvardusel lunaraha. Jalule aeti sajad politseinikud nii Eestis kui Inglismaal, kammiti läbi mitu elurajooni, jälgiti salaja kahtlusaluseid ja kutsuti appi K-komando. Aga te ei arva iial ära, millega viimase aja suurim politseioperatsioon lõppes. See selgub Pealtnägijas kolmapäeval kell 20.05.